Tere päevast, lugupeetud televaatajad, entusiaste vee ja saade konspiratsioonipesa. On nüüd täna alustamas oma järjekorra numbrit, me ei teagi mitmes saade meil täna on, küll aga nüüd on formaadis väikene muudatus. Põhiliselt formaat sama, aga saatekülaliseks on meil täna mitte siis Andro, vaid on inimene, kes on siia eeskätt kutsutud Keskerakonna kõige üks värskemaid liikmeid võib öelda, on kutsutud siia selleks, et tema selline senine taust võiks anda väga palju vastuseid nendele inimestele, kes on huvitatud riigikaitses, sellest me nagu tulevikus võib-olla räägime järgnevates saadetes, aga tänane põhirõhk saatel oleks siis energeetika julgeolek, perspektiivid, selline olemus tänane, mis on noh, ütleme siis väga paljudele inimestele ettevõtjatele tekitanud peavalu ja meelehärmi. Aga ole hea tutvusta ennast, kes sa oled ja mis sa siis täna teed ja millest sa meile täna täpsemini räägid. Tere, kuulaja ja vaataja. Ma saan aru, et mitte ainult ei vaadata, vaid ka osad kuulavad, tegelevad millega muuga, aga tekst läheb ikka meil eetrisse. Et olen Veljo Raide nagu tutvustatud ja tõsid on, et värske Keskerakonna liige. Täna kutsuti mind siia saatesse pigem sellepärast, et olen kokku puutunud teatud kontekstis siis hajus elektrienergia tootmisega ja selles valdkonnas kaitsnud ka oma doktoritöö. Tõsi, et põhivõrkude ja jaotusvõrkude ja seal olevate alajaamade muude nii-öelda tehnoloogiliste vidinate tasemele ja nende ingeelu kõike ma ei tea, aga ma arvan, et ma suudan saate esimeses pooles kaasa rääkida siis, mis puudutab elektri hinda börsil, sest ka mina olen elektritarbi ja vähesel määral ka tootja, aga kui aknast välja vaatate, siis praeguseks hetkeks on päikesega korras, tuulikut mul ei ole, nii et elan täielikult siis börsi elektril nendel hindadel ja kogu sellel nii-öelda ilus sõna on volatiilne, ehk siis sellisel hüppaval energiahinnal, nii kui teiegi suurem osa ma arvan, et ei ole kõik fikseerinud, ei ole otstarbekas, aga tahaks selgus saada, miks see hind on nii ja mis siin muuta annaks, võibolla oleks ka meiepoolne sõnum vaatajatele. Ja ka valitsusele ma saan aru, et mil viisil võiks tegelikult reguleerida Eesti Vabariigi ja tarbijate olemust siis klientideks täna Nord Pooli turuleks. Et see on nagu ma saan aru ikkagi, noh, sund olukord meile. Samas tarbijatena on meil õigus käia Tartu turul või kuskil Tallinna mõnel turul, et me saame valida, millisele turule me läheme. Aga täna oleme me Nord Poolil ühe kõige strateegilisema tähtsama teemaga. Et kuidas sa sellesse alustuseks võib-olla teeme algus siis Nord Poolist ehk? Et mis on selle turu kõige suuremad nagu plussid siis meie kui tarbijate jaoks? No ma olen lugenud mõni aeg tagasi siis Eleringi kodulehel leitavad siis mis iganes elektriõpiku, mis ta on siis selline, kus seletatakse lahti akronüümid, siis ütleme igapäevases elus mitte sagedasti siis meie poolt kasutatud terminid mõisted, räägitakse seadusandlusest ja kui nüüd tulla tagasi selle börsi juurde, siis miks on hind meil hetkel selline nagu ta on, siis küsimus on ikkagi juhitavatest võimsustest, et ma sealt võibolla hakkaksin pihta ja siis võibolla selle osa kokkuvõttes teeksime ettepanekud või annaksime ka soovitusi, mis meie arvates peaks tegema või muutma. Aga ennem ikkagi palun vastada sellele, mis on hea, mis on Nord Poolil hea meie, no, mis on see positiivne kui pool? Seda õpikult lugeda, siis seal peast ei mäleta, et lehekülg 49 on esitatud üks selline pilt, kus siis vasakul on reguleeritud hinnaga turg ja paremal pool on siis sellel pildil seal, et see, mis praegu hetkel on. Ja see, mis on vasakul pool ehk reguleeritud hinnaga, on alla kirjutatud, et ta on investoritele ebasobiv, ei kutsu investoritele
investeerima, ei tule täiendavaid siis tootmisvõimsusi. Me peame siis silmas nii-öelda ekspordi võimekusega ettevõtjaid ja siia Eesti Vabariiki. Ja, et ütleme, et kui keegi arvab, et võiks kaasa lüüa elektrienergia tootmises mingi teatud mahuga, need mahud on kirjeldatud, et kuna sa saad sinna jala ukse vahele, aga et selleks on vaja teha investeeringud või laiendada olemasolevat tootmist, et sinna sisse saada, et siis see nagu just kui sobi. Ja teisel pool on siis see, mis meil praegu hetkel toimub minu hinnangul, ehk siis on see börs, kus siis kõigil on võrdsed võimalused ja sinna alla on kirjutatud, et siis see annab ideaalse keskkonna nii-öelda ka investeeringuteks. Aga nüüd on välja kukkunud tegelikult niimoodi, et see on täpselt risti vastupidi. Ja miks pärast on see risti vastupidi? See, et kui me võtaksime sammu veel tagasi, prooviksime teha ühe sissejuhatuse, ehk siis et väidan hetkel siin, et prognoosimate hooajalisus on nagu peamine probleem, et kui te vaatate eilset tänast, vaatate eelmist kevadet, vaatate eelmist aastat, minnes sinna ja te olete see elektrienergia tootja ja lähete teete oma pakkumist enne iga päev kella 12, nii kui need pakkumised peavad olema esitatud ja kui kõik hästi läheb ja tõrkeid ei ole, siis 13.00, kes käib seda kodulehte kontrollimas, on järgmise päeva hinnad meile teada börsil. Ja nüüd on olen püüdnud, ma ise ei ole nii suur energia tootja, et ma teeksin neid pakkumisi, aga Eestis on Eesti taustaga ettevõtteid, kes seal pakkumistes osalevad ja kui küsida nende käest, et rääkige mulle nüüd päris ausalt ära, kuidas see elektri hind kujuneb, siis ma olen aru saanud, et nii palju kui ma olen küsinud, siis ütleme üle keskmise võimsusega, kes on turu peal siis tootjad, nad ei oska öelda ja seal on teatud hämarad asjad, et pakkumised siis vastavad sellele regulatsioonile on nii-öelda anonüümsed ja mitte keegi mitte kunagi ei tea, kes on see viimane pakkuja, kes tegelikuses võib kogu kaardilauas asja lüüa, ehk siis tunnikaupa pakutud hinnad ja siis on see teistele pärast seda teadmiseks sellepärast, et kalkulatsioonid mudeli alusel tehakse siis selle parima pakkumise alusel. No küll, aga seda tõenäoliselt teab treider. Nii nimetatud treider, kes hetkel ju pakub reaalajas, kes potentsiaalselt on tavaliselt ka pakkunud, kes ei ole veel pakkunud, ta teab, et see kohe tõenäoliselt teeb pakkumise. Nii et mõneti on see ikkagi võibolla, noh, kas on manipuleeritav, on õige öelda, aga ennustatav mingil määral ühele isikule see kindlasti on või mitmele. Noh, eeldame, et ikka Nord Pooli taga see saab rohkem kui üks. Ma eeldan, et protseduurika on puhas, aga sama selle, kui ei näe või see ei ole läbipaistev. No see ei ole konkurentide jaoks nähtav. Eesti loto loosimine toimuks pimedas ruumis ja siis tullakse teile välja öeldakse numbrid. Et see käib ju kõikide vaatajate silme on, kus pallikesed siis välja tulevad. Ma võin öelda nii palju telemaastikul, et kui on loosimine, siis mõnes telekanalis on sellised saated, siis tegelikult alati komisjon mingisuguse kontrolliorganid on ikkagi juures seal taustal. No ma eeldan, et kas siin on samamoodi sellepärast, et võrguoperaator siis saab need pakkumised kätte ja nii-öelda vaatab nad üle ja rakendab seda mudelit, mis siis on kokku lepitud ja kirjeldatud ka selles nii-öelda dokumentis ja sellel tuginedes siis avalikustatakse järgmise päeva hinnal. Ehk et vabandust jälgi me peame vahele küsima, kas selline potentsiaalne variant on, et ka see sama nii-öelda võrguoperaator, ehk meie puhul Elering, on see, kes võtab need pakkumised, otsustab siis, et viimane on see, kelle nad homme võrku lasevad, et tegelikult neil on ka võimalus nii-öelda hämada natukene, kuna pakkujad on anonüümsed oma vahel, keegi ei tea, kes tegelikult pakkus seda madalamat hinda, neil on ka võimalik mängida see nii-öelda tegelik madalam hind kõrgemaks ja panna see turule, kui nad selle soovivad. Kui selle skeemiga läheneda, siis on mõlemad pidi võimalik, et mängida hind kõrgemaks ja teenida raha, riik teenib raha. Ja tegelikuses ka madalamaks, sellepärast, et tootjad kalkuleerivad ikkagi oma operatiiv ja kapitalikulusid vaadates need pakkumised ja sellega, sellest tulenevalt nad pakuvad siis need hinnad. Ja nüüd, kui keegi pakub madalamat hinda, see viimane näituseks, siis ja teised osalevad sellel turul, siis nad on ka kohustatud siis lepingutest tulenevalt andma seda energiat siis vastava hinnaga, mis siis lõpuks kujuneb. Et see täit oma, et mitte saada trahve, aga siis on võimalik nii-öelda timmida seda hinda siis nii mõlemal suunas vajadusel, et kes seda saaks teha. No minu mõte oli just see, et kui treider ehk selle ring näeb, et
tuli küll, ütleme 50 senti pakkuja, aga tegelikult on võimalik panna eurone pakkuja, no siis ta võtab eurose mõttega, et Elering on ka ju riik. Et siis ju riik teeniks tegelikult selle eurose müügi puhul seda kasumit nii-öelda riigikassasse rohkem. Ehk et elanikkonna käest ta lihtsalt võtab rohkem raha, kuigi tal odavam pakkumine ei kuskil välja. Aga okei, see selleks, see on hipoteetiline. No, Elering on, ütleme, ikkagi operaator ja see, mis puudutab elektroni liigutamist võrgus, et tema võtab tasud, ütleme, siis ülekannete eest, et seal on omad põhimõtted neil. Aga et kuidas seda olukorda saaks parandada oleks see, et me oleme palju rääkinud Narvast ja soovis elektrijaamadest ja see on nii, nii vana lugu ja kui nüüd kuula või vaata ja seab kahtus alla, mida me siin räägime, siis ma soovitan ka kuulata võibolla juba lahkunud akadeemikud või veel elavaid akadeemikud, kes on sellel teemal sõna võtnud või siis vastavate õppetoolide rektorid, professorid, ehk tegelikult neid soovitusi on antud varem ka siis Milliseid siis? Et ikkagi vaadata selles suunas, et meil peaks olema nii-öelda turul teatud proportsioon siis juhitavate elektrienergiatega. Mida ma tahan öelda börsi hinna juurde, kui me oleme börsil, siis tegelikkuses oleks meil vaja börsi siin Eestis turutegijat. Nimetame seda, see on nagu market maker, et Eesti keeli turutegija, siikune kiire tõlge, et sellel turutegijal peavad ilmselgelt olema juhitavad võimsused, et see ei saa olla päike tuul ja kui me, noh, ega meil palju varianti ei ole, kui me vaatame Eestit, vaatame siis kus mida toodab ja kui me vaatame, kellel on siis sellised massiivsed pöörlevad siis generaatorid, siis ega siin palju varianti meil ei ole, et meil jäävad siis nii-öelda selliste ütleme kriitiliste hetkedel kasutatavad gaasiturbiinjaamad ja siis... No need on siiski, ma sõnaru lühiaalise. See on lühiaaliselt, sest et muidugi oleks meil üsna kallis, eks? Nendega me siis silume probleeme seal võrku või tähendab vastutavad operaatori pool. Aga põhiliseks jääb ikkagi... No meil on põhiline ikkagi, tuleb Narva suunas vaadata ja meil on soojus elektrijaamad seal ja ütleme, nendest me ei saa üle ega ümber. Kas sa oskad kommenteerida nende Narva jaamade ja need olemasolevate katelde, neid on vähemaks jäänud ju kui neid algselt oli, nende suutlikust võimekust täna? Ma ei ole ühtegi, kui sa oled katlasse sisse roninud või seda turbiini mööda kolanud, aga ma olen aru saanud, et ei tasu tõsiselt võtta kõiki jutte, mis ajakirjanduses või peab. Meedias läbi tuleb siis nende amordi kohta. Ilmselgelt iga asi kulub, aga nendel on ka ressurssi on, et neid kasutada. Meil on oma ikkagi selline kütus, see on põlevkivi meile selles, kelle, kes sõltuvad. Riik saab põlevkivi kaevandamise eest nii kui nii raha ja nüüd on ainuke probleem, mille pärast me kägistame siis neid, ütleme, kõige suurema võimsusega turul olevaid juhitavad elektrienergiat on see CO2 ja sellest tulene siis tasud ja veel tagasi tulles turutegija juurde, et olen aru saanud, eks turutegija peab ise selle arvutama, aga ta räägib elektrihinnast kuskil 60-65 megavatti, eurot megavattis siis ja kui sinna nüüd otsa lisada, siis iga megavattiga õhku paisatud CO2 nii-öelda siis emissioon või siis heitgaas, siis me saaksime seal 70 võibolla paar eurot peale summa. Kui need kokku nüüd liita oma vahel, siis me saaksime umbes, kui me maksame CO2 eest, hetkel me maksame, sest me ei püüa seda CO2 kinni, et me saaksime siis sellise summa, millega opereerida, aga see oleks oluline referentsnumber siis kõikidele börsil olevatele, see seaks selle piiri. Ja nüüd selle hinna vastu hakatakse siis pakkuma igapäevaselt ja võrguoperaator siis ütleb, kui palju on vaja juhitavat energiat ja teised pakkujad täpselt siis teavad, piir on ees 135 eurot näiteks, me tegime siit lihtsalt arutus, et me ei tea täpselt andmeid ja sellest see on lähtekoht. Hetkel see lähtekoht meil puudub, me ei tea, kuidas kujuneb hind järgmisel päeval, sellepärast veelkord, et pakkumis avatakse, mis siin on kirja pandud, siis selle järgi ja selle kaitse
kaitseks ka nüüd räägitaksegi, miks on Nord Pool hea, on üks põhjus, et see võib olla ka väga oluliselt alla selle sinu poolt mainitud 74 euro, see võib olla ka 30 eurot näiteks siis börsil. See võib olla, ja. Aga hetkel see võib olla hoopis teistpidi, kui te vaatate neid hindasid. Ja, see ei ole nii, et siin tuleb vaadata suuremat pilti ja pikemat perioodi, aga nüüd kui rääkida uuesti sellest juhitavast energias, siis võrguoperaator siis puudujäägid saab siis teistelt pakkujatelt ja on meil ka tegelikult siis ütleme samas lahendatud ka ära sagedusprobleem, mis meid ees ootab 1. jaanuar, aga ma saan aru, et ma sagedus on meil ka juba seoses Venema võrgust lahtiühendamisega toimunud, eks? Veel ei, 1. jaanuar on meil, seisame siis selles, et meil peab olema selleks valmis lahendus, et hetkel kas need eelpool mainitud kaasi turbiin lahendused päästaksid? Ilmselt päästavad siis? Ma nüüd ei tea kõikide nende võimsusi, kui nad siluvad nii-öelda need tipu aegasid, siis... No selleks peab ikkagi Eesti Energia valmis olema, et sellist protseduuri ühel hetkel läbi viia. Ja need on võimalik käivitada keskmises kiiremini võrreldes siis võibolla suurte auruturbiinidega, et seal kogutakse võibolla tund pool teist mingisugust anumat täis, eks ole. Pööret üles ja kui juhul kui aurud on üleval ja sellised asjad, aga lihtsalt nendega on võimalik jah, et kui on probleemid, siis kiiret reageerida ja selleks nad ongi mõelnud ja see on täiesti normaalne, et niimoodi juhitakse võrkudes. Aga kas tänane sagedus on siis probleemiks hetkel igapäevaselt? Kas see sagedus, noh, nagu kuidagi puudutab ka neid kaugemaid piirkondasid, kuhu siis täna elekter suunatakse, kas siis seal lõpus, liini lõpus nii-öelda on seda kõikumist rohkem tunda või mis on see sageduse oht täna? Kas see on reaalne? Kas seda juba esineb? Mis moodi seda siis välditakse või tulevikus välditakse? No hetkel ütleme niimoodi, et see ei anna nii palju tunda, kuna meil on teatud määral siis juhitavad võimsust. Nii-öelda ja see tuleb põlevkivist? No minu andmetel hetkel ma ei oskagi sulle öelda, ma peaks järgi kontrollima nende kodulehelt, mis see põlevgi on, äkki hetkel on ta lihtsalt on tootevalmidus, või ta on tootmisvalmidus. Ehk et mingisugune blokki auru hoitakse äkki üleval ja siis, et kui on vajadus, siis nii-öelda sekkus. Mis on nagu rumal ebaviisakas ära kasutamine just kui, et teid pole vaja, aga olge igaks juuks siiski olemas ja vaadake, kuidas ta hakkab saata oma tööjuhu ja kõige. No ma olen aru saanud, et valitsus on otsustanud maksta siis teatud valmiduses, mis see sisuline kokkulepe on, et ma ei oska jah, täpselt öelda, aga mis ma tahan öelda, et kui need tingimused oleks täidetud, siis oleks meil võimalik prognoosida elektri siis energia hinda ja see on siis nagu kõige olulisem selle juures. Et see annab nüüd olema praegustele tootjatele võibolla ka potentsiaalseltele uutele lisanduvatele tootjatele selle võimalus, et ta läheb panka ja tema kas küsitakse siis seda äri plaani või äri mudelit ja seal on teatud kalkulatsioonid see ilmselgelt ka prognoosid kasumile ja kuidas raha tagasi teenitakse, et panka ei huvitab enne kui ta raha annab. Aga praegust börsihinda vaadates on ilmselge see, et kui mina oleksin pankur ja minu juurde tuleb keegi jutuga, et anna mulle raha, mul on siin hea mõte ja teeb mingisuguse prognoosi elektrihinnale pikemale perioodile kogu siis nii-öelda selle investeeringu perioodiks, siis ma pankurina ütleksin, et see on huvitav, omapärane ja igati julge mõte, aga ma raha selle peale küll ei anna. Ent sama see ontakse? Et minul seda peab eraldi uurima, aga minul, no kui sa nüüd räägid, no, nüüd veel riik hakkab supportima meretuuleparkide rajast. Ma räägin, et sa lähed LHV-sse või Koopi või küsid sealt, aga raha antakse siis teatud toetuste kaudu, teatud võibolla rohe elektrienergia tootmiseks, aga mitte siis sellisteks tegevusteks. Need on nii-öelda doteeritud meetmed, mille kaudu on võimalik rahastada teatud investeeringuid, aga mina olen nii aru saanud, et ega väga pangad ei taha suhelda, kui sa ei tee. Võibolla kui mingit vaheosa kuskilt, oma osalus kuskil suuremas projektis, kus kaetakse näiteks 70% võibolla Euroopa Liidu või mingite muude raha. Ma reeglina, mis iganes arendusprojekti, kuhul on ikka oma finantseerigi oluline. Ikka on, jah. Ja, et Eesti riik on ka ju nüüd otsustanudki
hakata ju päris suurtes ulatustes toetama seda roheenergia tootmist, mis ongi väga vastakaid arvamusi nüüd tekitanud, et kas see on ikka põhjendatud ja kelle kukrusse see raha lõpuks nagu läheb, et Kalle Grünthal Riigikogu saaliski kandis ette enda noh, nii öelda sellise lobitöö või mitte lobitöö, aga uurimustöö tulemuse, kus tegelikult niidid viisid kuidagi läbi Rootsi lõpuks Saksamaale, kes tegelikult on need raha eraldajad mm-hmm. siin Eesti isikule, kes hakkab siis meretuuleparke riigirahaga osalt arendama. Aga sul on kindlasti midagi sellist praktilist veel. Siis oleme nüüd võimsustest mõne sõnaga rääkinud, on sul midagi lisada sellele teemale veel? Hetkel on, kui me räägime kui elektri hinnast, et see tuleks saada selgeks, et ma saan aru, et nii-öelda pakkujad on anonüümsed. Minul elektritarbijana tekib esimene küsimus, et miks see peab olema anonüümne, et kui ma võtan mis iganes muu börsi alates võib-olla naftast, ma ei oska öelda vasest, tinast, mida iganes või võtad ka ettevõtte, kes on börsil aktsia seltsiks. Mm-hmm. Selleks, et sa börsil oled, siis sa pead ju väitma teatud tingimus, et neid kontrollitakse. Sul on sisekontrollid, sul on kõik nii võimalikult. Audiitorid. Kõik on avalik. Läbipaistiv. Ja kui sa siis seal tegutsed, siis kõik on nii-öelda kontrollitav. Mm-hmm. Ja iga investor või iga selles projektis osaleja saab veenduda, et tema valik on siis sind valides kindel turvaline. Aga nüüd meil on tegemist ja börsiga, kus me nagu väga ei tea, sest seal on anonüümned pakkumised on, kes siis pakuvad, olen aru saanud, et kõik ei olegi energiatootjad, mm-hmm. mis omakorda teeb asja minu jaoks huvitavaks, et kui on nii-öelda need traderid või siis noh, ma ei oska öelda, kas on spekulandid, noh, ma saan aru, et seadusandlikult on õigus osta kokku siis mingisuguseid võimsusi ja täpselt samamoodi pakkumised, aga... No siin on, nimetame näiteks mõni Eesti edasimüüja, kes pidevalt pakub oma lepinguid klientidele fiks hinnaga, see ongi tema ärimudel, eks ole, et ta ikkagi loodab selle peale, et ta prognoosib, et ta saab osta järgneva perioodi jooksul, mil ta inimesega lepingu sõlmib, teatud summaga, mis jääb alla selle müügihinna kindlasti, et ta teenib kasumit vahelt, aga muidugi see on ka täitsa kummaline, kuidas Eleringi võrgus siis nüüd mõni nii-öelda ASVOÜ saab hakata kuskilt Nord Pooli turult energiat ostma ja seda omakorda vahendama, et noh, see tundub nagu nii ebareaalne natukene ärimudelina, et mina küll julgeks teha, aga juhu siis ikka tasub ära. Tõenäoliselt tasub, kui tegijad on kohal, et kui palju neid on, seda ma jälle ei oska öelda, sest me ei tea, see on nagu riigi eelarve, et on osad peidus. Et see oleks vaja sellisel kujul minu arvates lahendada. Aga täna Nord Pool koosneb, eks ole Baltikum, Skandinaavia? No meil on jah, ütleme Soome, Rootsi, Norra, kui me vaatame seda kaarti, seal on noh, kõik, mis võimsused on seal ära märgitud eri värvidega, tingmärgid, et see on ilusti välja toodud. Ütleme, et Läti-Leedu, noh, me oleme küll otsapidi Poolaga seotud, aga valdavad siis meie ikkagi Soome kaudu kaks nii-öelda liini meil tuleb sisse siis alalisvooluna ja siis oleme ühenduses Lätiga ja ütleme niimoodi, et Eesti, Läti, Leedu, kui sageduse mõistes, siis lähitulevikus moodustab sellise ühtse terviku siis, et kõik operaatorid korraga peavad siis vastu võtma otsusse, et seadusandlus peab olema sarnane ja mm-hmm. noh, et sama nagu Eestis, nii Lätis, Leedus, et see on nagu ühistegevus. Ehk et see on ikkagi riikide vaheline tihe koostöö, valitsused on sellel nii-öelda kõige kõrgemal tasemel otsustajad siis need reeglid üle, ehk et see Nord Pooli selline seadusandlus või reeglistik on ikkagi siis riikide valitsuste vahel eeskätt kokku lepitud. Et sellel on ikkagi oma propuski, piltlikult öeldes toonane energeetika või mis iganes minister kusagil riigis, kuidas ta nimetatakse, on istunud laua taga ja kõik need riigid on samal kokku lepinud, et jah, okei, meile sobib, et müüme energiat sellisel põhimõttel, nagu me täna müüme. Ehk et segastel asjaoludel viimane turule pakkuja on siis see, kes, mis on tõesti absurdne, sest viimane pakkuja võib olla mitte kõige soodsam, vaid ta võib olla ka kõige kallim. Et noh, see kõlab rumalalt, see kõlab täitsa uskumatult, et üldse selline diil on tehtud. Olge mausad. Et mis see tagab nagu sellele kliendile, kelle jaoks see turg on loodud, kelle jaoks see turg peaks tootma nagu kõige paremat hinda
olema hea valik. Nüüd see pakkumine koosneb kogusest ja hinnast, et seal ei ole ainult hind. No siin riigid ka seavad oma nõudmised ja piirmahud ette, mida nad ootavad. Me oleme näinud ka ise ühte tundi, mis on 4000 eurot. Ja see on võimalik sellega, et kui ei olnud sellel tunnil siis pakkujate koguvõimsust kokku arvestades jäi ikkagi puudu, siis keegi, kes ütles, et ma müün puudujäägi, olgu ta siis kas või 2 megavatti näituseks sellel tunnisel perioodil, aga selle hinnaga siis 4000 eurot näiteks, siis nii see 4000 eurot sinna tuligi. Et muidugi ka teised tootjad sellel hetkel, kui tarbija tarbis seda kallist elektrit, said siis müüdud võimsuste eest seda raha, aga noh, ei oskagi öelda, et kes selle põhjustas aga see on reaalselt sündinud ja kuulu järgi siis suurem akupank kuskil Soomes. Ma ei tea, kui paika peab see jutt, aga noh, küll aga selle perioodi kohta liikus siis ka kohe üks huumori pala vahele, et elekter oli nii kallis, et siis oli odavam tellida endale lõbus neiu, kui et vaadata vastavat sisu televiisorist. Küllalt keegi tegi kalkulatsioonid ja tehti katseid. Aga see selleks. Ühesõnaga, sa juba mainisid, salvestatav elekter, energia, akud Eestissegi plaanitakse maapõue ulatuslike akupankasid rajada. Et kui tõenäoliseks, näiteks sa pead ka sellist hipoteetilist võimalust, et tulevikus näiteks tulevad autod, sõidavad individuaalelamute rajoonis või kus iganes ja tõstetakse nagu piltlikult öeldes vanasti need suuri prügikonteinerid, konksuga auto tõstis tühja konteineri maha, täiskonteineri peale, sõitsis edasi. Kas võib ka juhtuda näiteks midagi taolist, et selline võibolla 2 kuupmeetrine kastikene tõstetakse kinnistu nurka, seal on see valmidus olemas, toimub liitumine või siis akud ka laetakse su enda soovile vastavalt võrgust, aga et see akupank on sul aias, sa kasutad seda nagu nii-öelda oma pisikest energia jaama ja laed seda, et riik rendib sulle selle või mõni energia maale tooja müüja, mis iganes, et maksad iga kuu fiks tasu ja saad sinna rakendada, talletada siis oma enda toodetud elektrit on siis päikese tuulega või pedaalidega ventadeks. Ma nüüd õigesti aru saan, siis sa kirjeldasid minu jaoks ühte mudelit, mis oleks võimalik variant, kui me nüüd eelkirjeldatud tegevuskava ei rakenda, ehk siis ei fikseeri seda börsihinda, nii-öelda referentsihinna, mille käib välja siis nii-öelda see turutegija, ehk siis Narva soojusel elektrijaamad, no võtame ta üldiselt kokku sellised, et siis näen, et pääsede ongi teatud määral siis hajus elektrienergia tootmises, et see näeb umbes välja, noh, et siin küll keegi pakkus teenust, aga selle sisu lõpuks on nii, et see elektron viiakse ütleme suure kastiga sinna elamise kõrvale ja võibolla seal vahel on siis vastavad inverterid ka, et kui juhulga ollakse suurest võrgust ära või seal on probleemid siis kas sagedusega või energia on seda puudu, ütleme see volt ei ole meil enam õige ja nii edasi, et see on juba ülekandmisega seotud sellised probleemid, siis lihtsalt see ühistu saab tarbida seda, et see on minu jaoks on see üks variant, aga sealt edasi saaks ühistu tarbida seda sama elektroniga täiesti ilma põhi ja jaotusvõrguta, et võib olla ka selline mudel, aga ilmselgelt ma kahtlustan, et üle Eesti sellist kuidas on mudelt harrastada on suhteliselt kulukas, et kas maksab kinni selle kasti, mis sisaldab elektroone. No ikka tõenäoliselt tarbija. Täna on see kallis, akutehnoloogia on nii ehk naa kallis. Selline keskmise rentaabli arvutuse kohaselt on noh, umbes ikkagi 10-12 000, võib ka rohkem olla selline tänane hinnaskaala, kui endale akupank eramusse soetada näiteks. No, see õttub jah sellest sisust, et liitiumakudest me räägime tõenäoliselt, aga nüüd on ka, et on ta siis seal 10 kilovatti või midagi. Et ma ei ole aga see ei tasu kusagilt otsast täna ära. Hindadega väga kursis, aga olen aru saanud, et selline 10 kilovatti äkki suurtegijatel on alla 4500 euro
euro, siis on kuskil see hinna, et võite kalkuleerida see, et, et aga see tähendab seda, et te ostate ikkagi suurt mahtu, et noh, tavatarbijal tõenäoliselt need hinnad on kuskil sinna kanti, et kui te võtate kellegi ettevõtte käes, siis inverterid sinna juurde kuuluvad akud ja akujuhtimissüsteemi. Noh, ja need ongi täna väga kalli hinnaga, et see tehnoloogia tõenäoliselt ajas küll muutub odavamaks, aga täna ikkagi endale koju osta lihtsalt, see tundub äge, tore, vahva, aga noh, selle kasumlikkus perspektiiv on ikkagi suht olematu, eks? Ma olen suga nõus, aga mina elan maapiirkonnas, see on paarkend kilometrit eemal Tartust ja ma olen seda kõiki teinud ja ma ei ole saanud selleks toetusi, ma olen pannud 2017 oma pargi püsti, siis esimene kolm aastat tundus kõik lihtne ja arusaadav, sellepärast täpselt nii, nagu ma olin kalkuleerinud, siis kõik oli prognoositav, oli teada, et elektrihinnad tõusevad, nii kui nii tulevikus tõusevad ja aga siis, kui nüüd siin kaks aastat tagasi asjad käest ära läksid, siis juhtus nii, et tegin jälle kalkulatsioonid ja ei üle ega ümber. Ma ei teeni nende pealt midagi. Minu eesmärk ei olnud tegelikult võrgus teenida, vaid olla kindel. See oli minu oma nii-öelda julgoleku küsimus. Ja et mul oleks elekter, siis ka siis, kui kuskil mujal on probleemi. Aga noh, selleks oli vaja akusid. Ja nüüd ma olen siis ka, ütleme, pealt 10 kilovatti endale muretsenud akusid ja lähen talvele vastu sellega sellised. Sa juba tõidki nüüd teema sisse sõda tegelikult, et me võiksime tänases saates noh niimoodi võib-olla natukene ülevaatlikult puudutada siis sellist küsimus ka nagu energia julgeolek, mis on saanud väga tugeva hoobi, et kui seni on just kui räägitud, et meil on turvalised kaablid, meil on mitmepidine noh selline energia liikumine, meil on enda tootlikus, eks ole nii päikese tuuleenergia kui ka siis vajadusel Narva taustal olemas. Noh, nüüd me nägime, et tegelikult üks kaabel rammiti kogemata katki, kusagil plahvatavad gaasitorud, kusagil võib mõni gaasitanker kaduda või mingil põhjusel ei saa randuda, kusagil võib mõni maakaabel katki minna. Ja kusagil võib juhtuda ka selline olukord, et kui üks naabritest väga tahab sama teha nagu Ukrainaga täna, ehk et energiataristut ikkagi süstemaatiliselt hävitada ja mitte niimoodi natukene, vaid ikkagi täitsa totaalselt kapitaalselt. Milline on meie perspektiiv, kui ütleme Eesti suurune või väike, nii väike, suur juba on natukene palju öeldud, aga väike riik satuks potentsiaalse rünnaku alla. Kui palju sa näed, noh, me suudame vastu panna sellele ajalises mõttes, et kui kaua meil elu siin maal kestab, kui matakad ära käivad? Kui palju neid sihtmärke potentsiaalseid on? Ma saan aru, et me räägime energia kontekstis. Me räägime energiast. Me praegu nii kui nii-öelda riigi julgolekule siis sõjalise... Ei, me hetkel võtame energia julgoleku. Et ütleme, nii kui see on läinud Ukrainas ja Ukraina siis meiega võrreldes on mõnes mõttes paremas situatsioonis, et kui meil on nii-öelda, ma ei saa soomekeelses sõna kasutada, nii-öelda seda kasutati sidevõrkude kohta, et kui ühe pika ketina on välja veetud kogu ahel, et kui sealt keskelt midagi ära võtta, siis ilmselgelt sealt tootmisest tahapoole enam midagi ei toimu. Et nendel on nii-öelda siis mitmekordselt veetud siis nii põhi või ala, siis jaotusvõrgud oma vahel on ühendatud läbi alajaamad. Meil oli selliseid võrke nõukogude ajal ja selliseid olulised sofoos ja kolhoos ja ma nüüd ei tea kõike, mis nad täpselt need nimetatud suur agraar sellised ühistud kantsid, eks ju nime, aga seal oli siis parematel nii, et jaotusvõrgu kahest erinevast jaotusvõrgust, mida, noh, mis tuli põhivõrgust, tulid sisse alajaamad. Nii et kui ühega midagi juhtus, siis oli valmidus teise peal üle minna, aga me ei pidanud vajalikuks neid süsteemi üleval hoida, me oleme need demonteerinud ja praegusel hetkel see võrk on nii nagu ta on, et ütleme, majanduslikult kasumlikum on ta igal juhul rahuajal sellisena, me ei pea neid liinikilomeetrid kõike hooldama ja üleval pidama,
aga kui nüüd tõesti tuleb see kriis, siis välja lülitada nii-öelda siis allvõrgu mingite segmentidega kaupa anda siis, et sa ei pea traate ju nii-öelda mõjutama, vaid selleks on ikkagi need ütleme alaldid seal kuskil, et kuskil tullakse 330 kilovoldi pealt alla 110 peale ja siis jagatakse seda edasi seal ja et ikkagi võrgusõlmed moodustavad alajaamadest, et kuni võibolla seal kõige väiksema siis 0,4 kilovoldise alajaama nii välja, eks või sealt siis, kus... No need on need numbrid, mida muidugi vaatajal väga raske mõista, ütleme, aga, palju... aga strateegilised punktid Eestis, kui palju neid üldse on, mis peaks olema hästi kaitstud? Sellest, kas need on hästi kaitstud, sellest võime teinekord rääkida, aga kas sa tead umbes üle Eesti, kuidas on energia... sellised olulised punktid meil jaotunud? No lihtsalt me räägime ikkagi elektrienergiast, me ei räägi kütusest või sellest. Ikka elektri. Tänane teema on 220 volti kuni 380. Meil kütusega tõenäoliselt siis vähemalt paperi järgi on parem seis, et meil on nii-öelda vastav organ Eestis, kes siis nii-öelda vastava koguse eest vastutab ja seda hoiab. Küll aga vahe märkusena võib öelda, et mahutid on ka maapealsed täna ja lihtsalt sihtmärgid. Seda küll ja tõenäoliselt on need asukohad ka teada, aga vähemalt on järgitud seda põhimõtet, et kõik ei ole ühes kohas ja eeldame ikkagi, et selle nii-öelda võrgu välja lülitamiseks on vaja siis ikkagi kuidagi teda mõjutada ja et see mõjutamine ei käi nii-öelda jalgsi siis selle mõjutaja poolt, vaid et lendab sinna mingisugune kaugema distantsi pealt, et meil on ikkagi siis nagu vastav reageerimisaeg, et me oleme õhus kaitstud, et me jälgime, mis toimub õhuruumis, et me suudame reageerida ja võtta need niinimetatud lendavad vastasobjektid maha, mis on siia saadetud eesmärgiga välja lülitada mingisuguseid võrgusõlmpunkti, et see kõik peaks olemas olema, siis me saaksime nagu justkui kaitsta seda võrku, aga kuna see võrk ei ole nagu, kuidas öelda, siis väiked on piisavalt suurel maa-alal, siis muutub veel omakorda keerulisemaks see nii-öelda võrgukaitsmine, nagu sõjalise vaatenurgast, aga kui me räägime rahuajal, siis kalatootmise puhul me võime ise omad alajaamad ära lõhkuda, kui on tarbimine üle, tootmine on väiksem, tõsi, nad on tänapäeval nii palju automatiseeritud, et enesekaitsed on neil kõigil töötavad, et võibolla kuskil maapiirkonnas mõni nõukogude ajas pärit alajaam, mida veel ei ole jõutud välja vahetada, eks ju võiks käituda nii, et põleb maha. No on põlenud meil ka siin kaasaegseid selliseid, aga seal on siis ikka ilmselgelt mingit tehniliste riketega asjad seotud olnud, et kõik ei ole tehioluliselt teadmata, aga ma võin lihtsalt, ütleme, hea uskselt aimata mingisuguseid, no, et mis see probleem on seal olnud, aga juhtub ka, ütleme, ikkagi sellistel hetkedel, kui on näiteks võrgud nagu nii-öelda pingale, et energiat on meil vähe ja tarbimine on suur, eriti siis nüüd just ees ootav periood, külmem, talv, pime ja see tõenäosus järjest kasvab, väidan, peale seda, kui oleme lahti ühendanud siis Venema sagedusest 50 hertsi. Mis nüüd juba on ju vist juhtunud, eks? Või kohe-kohe juhtumas? Kohe juhtumas, jah. Ja. Aga räägi siis meile sellisest ikkagi tugevast versioonist, mis kõlab nagu päris variandina, mill viisil me siis saaksime enda need probleemid lahendatud, mida sa jätame julgeoleku teema kõrvale, aga see järjepidevus no, ja soodne hind. Ütleme niimoodi, et kes, no, muidugi kõik on hinnatundlikud, et soodne hind on. Me peame vaatama mitut asja koos. Meil on parameetrid. Esimene number üks on see, et kas meil on elektri või ei ole üldse elektri. See on nagu lähtekoht. See on siis meie energiajulgeoleku selline alus. Et, no, meie riik on e-riik, see töötab nii-öelda kodanikele lubatud teenust raames seal, selleks on vaja elektrienergiat, eks ju, et nii-öelda pitid liiguksid ja sa saaksid oma e-maili või ID-kaardi kasutada. No, see on ka teatud aja peale ette nähtud, ehk et GSM tugijaamad on varustatud generaatoritega, mille te ütleme, selline kohustus on tagada sideteenuse kättesaadavus mingisuguste, noh,
ma ei tea, võibolla tundide jooksul, et seda väga pikalt siiski ei ole. Nüüd tasuks, kuidas öelda, usutleda neid siis ütleme sideoperaatorid, kes mida nemad peaks võrgusõlmesid üleval hoidma, et jaa, ma tean, et osades kohtades on need on, aga on ka tulnud elektrikatkestust ajal välja meil, et just kui peaksid olema, aga siis on mingisugused võrgusõlmed on maast, siis sealt levi puudub ja sel samal lihtsalt põhjusel, et need generaatorid lihtsalt ei olnud seal või mingisugust akulahendust või mingit muud sellist alternatiivset tagavara energiat. Aga ega nüüd sõltub ka sellest, et ütleme, kui on probleem püsti, siis rahvas hakkab rohkem kommunikeerima ja see tähendab seda, et iga bit, mida rohkem liigutatakse läbi sidevõrgu, võtab energiat ja nüüd on see, et kui võtleme keegi on teinud arvutused mingisuguse normaal koormuse peale, siis võib juhtuda nii, et sellest 4 tunnis saabki väga ruttu tund ja peale seda on see tugi jääb meil ikka. Ehk et ikkagi soovitus Eesti rahvale oleks siis hakata uuesti kirjatuvisid kasvatama juba varakult välja õpetama, et kui tuleb reaalne kriisisituatsioon, siis side toimuks tuvidega. Aga olgu, see oli nüüd väikene vahe selline naljamärkus. No selle Nord Pooliga ikkagi väga palju pahandatakse ja see teema on hambus nii opositsioonil tihti lugu juba aastaid ja koalitsioonisiseselt samamoodi on rahulolematust. Kas selle, ütleme siis, Nord Poolist väljaastumine, me oleme sinna just kui omal soovil liitunud. Seda võrreldakse võibolla siis nagu ka pisut selle Euroopa Liidu liikmeks astumisega, kus rahvas hääletas, et tahab minna NATO-ga, samuti me liitusime. Et minu nägemus on ikkagi see, et Euroopa Liit versus Euraasia Liit, mida Putin on soovinud luua või siis endine Nõukogude Liit, eks ole, et Euroopa Liidul on ka ikkagi soov laieneda, et meie sinna tahtsime, pigem ikka nemad tahtsid ju meid, olgem ausad, et mida suurem on sinu mõjuvõim, seda tugevam sa oled, NATO-ga on sama lugu, Nord Pooli eestvedajad nii samuti on tegelikult ju huvitatud, et ikkagi liikmesmaid oleks seal võimalikult palju, aga oletame, kui meil on selline valem, et Nord Poolist loobuda, mida siis ka täna ütleme väga tugevalt selle Nord Pooli vastased nõuavad, kas need kvoodi tasud, mis on täna siis tahke kütusega elektrienergia tootmisele määratud. Nord Poolist ära minek siis Nord Pooli toetajate sõnutsi annaks meile tõenäoliselt kõrgema elektri hinna, baas hinna konstantselt. Kas see, kui me loobusime täna Nord Poolist ja otsustaksime toota elektrienergiat Eestis siis peamiselt põlevkivist, need makstavad trafid, eks, mis on siis sellest tootmisest tingitud, kas need ületaksid väga suurelt selle, mis meil vahepeal ikkagi ütleme, see mediaan keskmine on Nord Poolilt tuleva elektri hind. Või meil tasuks võtta see, et me lähme oma põlevkivi peale, unustame hetkel selle rohe jutu, eks ole, mida isegi Ursula von der Leyen juba on öelnud valimisteel, et tegelikult on sellega liiale mindud, Saksa majandus praegu kukub kolinal, samuti nad on hakanud mõtlema väga tõsiselt sellele energeetika küsimusele, et kuidas sa vastad? Kas siis põlevkivi võiks olla ikkagi päästerõngas? Et järgmised 5 aastat oletame näiteks, kui praegu kriitiline aeg? Mina hindan, et läbi põlevkivi ja juhitud energia, siis käsitlen seda kompleksina, et see on meie energiajulgeoleku küsimus number 1. Ma ei räägi siin sõjalisest mingisugusest nii-öelda julgeoleku ohust. Igapäevane hind tavatarbija, Mati, Mari ja Jüri. Räägime elektrist, et alguses me ütlesime, et on vaja turutegijad. See turutegijal peab olema siis juhitav võimsus. Et vaatasime Eesti kaarti ja meil varianti ei ole. Me vaatasime Narva suunas ja ütlesime, et okei, et selleks sobib selles vestluses meil see nii-öelda Enefit Power või Narva soojus elektrijaamad, kes siis nagu vastutavad selle eest. Ja ütlesime ka seda, et peab nende käest küsima. Küsisid, et kas need blokid on kulunud ja kaua nad töötavad ja kui amortiseerunud nad on nii edasi, et olen saanud aru, et aastani 35 saaks probleemid, et ta neid kasutada. Ja samas on omanikuks riik. No põhimõtteliselt on küll, aga tänu sellele samale põlevkivi nii-öelda ja siis rohepöördele me oleme otsustanud, et see on halb, aga selge, kui CO2 ei tohi õhku paisata, siis ja me oleme sellis koosus nagu Euroopa Liit ja me tahame seal olla, siis ma ei näe ka hetkel
probleemi, et me maksaksime kinni selle trahvi, mis kaasneb või selle nii-öelda tasu, mis kaasneb. Noh, trahv on halb öelda, see on see kokkuleppeline, et siis keegi just... No, nad nimetavad ikkagi see trahviks pigem. Selle eesmärk on ikkagi minna nii-öelda ära rohelisema energiatootmise poole, aga väidan, et ka põlevkiviga saab roheliselt. See küll ei mahu ametlikele pähe, et kui sa midagi põletad, eks siis nagu nii-öelda inglise keeli sõna on combustion kuskil, siis kõik see on nagu välistatud. Eks? No samas on filtrid ju teadu poolest otsas ja siin just kui nagu riik kakleb ise endaga. Väga hea, nüüd jõuame selle filtrituurde. Et vaat, kui sinna Narvas käib läbi näituseks erinevaid selliseid aineid, mida sa põletad, eks ju, siis kui sa nüüd tellid filtri, noh, vähesel määral kokku puutunud erinevate just need filtreerimistehnoloogiatega, on üritanud aru saada, kuidas nad töötavad, aga nüüd on see küsimus on see, et kütus, mis sinna sisse läheb. Kui me lepime kokku, et see on põlevkivi, siis me teame täpselt, millised parameetrid on nende heitgaasides, mis sealt välja tuleb. Täpselt. Aga kui me täna paneme sinna kummikuid, homme paneme näiteks kilekotte, siis paneme natukene hakkepuitu, eks me kõigutame kogu aeg seda kütust, eks ju, siis mina küsin selle peale, et aga millisele kütusele me dimensioneerime siis need püüdjad nii-öelda, see CO2 eraldajad, sest väävleid nii kui nii eraldatakse, et kui siin lugeda neid, ütleme, noh, infonoote, siis et me oleme seal vähendanud vist kuni 3 korda või vähemalt üle 2 korra oleme vähendanud siis nagu väävlid, mis on ka nagu väga oluline, kuna seal nii-öelda kukersiidis või selles fossiilis see asi seal sees on ja midagi teha, see on meie piirkonnale omane. Noh, mäeteadlased saaksid sellest pikemalt rääkida. Mm-hmm. Aga nüüd see kummik ja Rakvere viineri pakikene tõenäoliselt ikkagi sisaldab peamiselt ju, noh, piltkudeldes naftast on kõik tehtud, et meil on aimata küll, mis jääkproduktin on, aga siin kohal ei tohi unustada, et akud, mida siis roheenergia kontekstis meile väga-väga soovitatakse, koosnevad veel uulematest ühenditest kui see, mis ju põlevkivi või kummiku põlemise jäägina filtrisse kinni püütakse. Akut Eestis utiliseerida saab, aga ümbertöödelda ju see võimekus meil puudub näiteks. No hetkel teadna olema, ma tean, et neid nagu nii-öelda kogutakse, aga et see töötlus või... Jaa, ma seda... Jaa, loomulikult akusid vanametalli kokku osta ja meelega... Et Tallinna Tehnikaülikool ka tegeleb päris teadustasemel nii-öelda selle aku lahustamisega ja siis vähemalt 3 nagu olulise komponendi väljavõtmisega sealt, eks? Taasringlusesse. Et nad seda metoodikat töötavad välja ja mitte ainult Tallinnas, vaid ma arvan, et üle maailma mõeldakse, et kuidas saada kätte uuesti need ained võimalikult väikeste kadudega, sellepärast, et tegemist on ikkagi maavaradega ja varsti me oleme need lihtsalt ära kaevanda. Aga tagasi tulles nüüd selle süsihappe kaasi juurde, mida meil tuleks kinni püüda, et kui meil on kütus teada ja lepime kokku, et selleks on põlevkivi nii pikalt kui võimalik siin Eesti kontekstis ja meil on vaja juhitavat energiat ja selleks on soojus elektrijaamad, sest sinna ei ole tehtud investeeringud. See jutt sellest, et sinna ei tohiks investeerida. Ja nüüd, kui me teeme nii-öelda selle kinnipüüdmise ka, siis mina näen seal pikemalt pilti, et olen kokku puutunud ka, et kuidas väärindada, kuidas öelda siis päikeseenergiast näiteks saadud vesiniku, sellepärast, et seal on oma probleemid, eks ju, just tehnoloogia kaalituse tõttu, see tuleks ruttu salvestada milleski muusse minu hinnangul. Et noh, kui sul on koha peal kohe ära kasutada, see vesinik on hea, eks ju, kui sa saad seda nii-öelda taastuv energiast mingisuguse väga odava, noh, ütleme sobiva elektrihinna tasemega, sa teed sellel hetkel vesinikuks, aga nüüd, et hakata teda nii-öelda kokku suruma, ehk siis kompressoritega komprimeerima ja seal kuskilt uuesti salvestama, milleks on vaja jälle kallis tehnoloogiat. No see tundub ikkagi pigem see hüpoteetiline ja butafoor. Aga nüüd, kui nüüd uurida Eestis, et me maksame CO2 trahvi, aga et kui ma tahaksin ettevõttena osta CO2, siis praegusel ma saan pöörata pilgu ainult siis nagu biometaani tehaste poole, kes püüavad kinni siis CO2. Ehk et nende käest suudan küsida, aga Narvast ma seda ei saa, aga kuigi need kogused oleks suuremad. Aga kas jällegi see, mida ütlevad loodusteadlased, et see CO, mis korstast välja tuleb, on tegelikult loodusele toitaine. Kas see pädeb? No me kõik oleme mingi aega õppinud. Ma lihtsalt sellepärast suunangi. Väga tunnis. Oleme koolis käinud. Maganud, et ma sain aru, et kellegile on see nagu toitane. Ja täpselt, et miks seda mitte anda neid? Et mis on see balans? Noh, selle üle võib rääkida, kas see jutus ei ole ka midagi uut. Et noh, kui küsida CO2 jutu meeste käest, et palju siis selles õhuhapnikus seda CO2 on? Ja tapnik üle kool. Võite ulmelise jutte küsida. Ma ütlen, et äkki on teda 2 korda rohkem kui siis mingit vääriskaasi, mid
südamesed nagu taga ajan, eks ju. Et kuidas sa seda mõõta ja kõik... Aga sellist rumalust on vist isegi Šotimaal, ma mäletan juba võibolla 10 aastat tagasi, nüüd metaani püüdmiseks oli siis mägilammastele lausa seoti mingisuguse kotikesed saba alla, mis pidid seda googeldades kindlasti vaatajale ja on tõene näide, see ei ole välja mõeldud. No. Täitsa sellise rumalusega on kaas mindud. Ehk et loomprodukt sõnnik võrdub inim tekkel Narva katlamajas tuleva süsihappe gaasiga, ehk et mõlemad on mõneti ju loodusele vajalikud. Sõnnik paneb meil kartuli paremini kasvama, süsihappe gaas annab jällegi toitaineid taimestikule metsale. No, ilmselgelt on teatud kooslusringlused, et kui me räägime mingisugusest, kuidas öeldama selle sama teravilja toite väärtusest, kui me oleme maad nagu ära kurnanud. Siis on vaja toitu anda. No aga ilmselgelt on seda vaja. Ja täna me teeme selle orgaaniliste, mitte orgaaniliste väetistega, vaid valdavalt ikkagi... No, no siis võiks nagu eelistada mingisugused muud. Ja, et me täna põllumees, aga täna, lihtsalt, et... Ja, aga täna on fosforiidi kaevandus väga uuesti päevakorrale tekkinud, et selle müügist tõenäoliselt riigieelarvesse laekub palju raha, aga noh, eeskätt läheb see väetiste tootmiseks, kuna Venema turg on kadunud, et siis lihtsalt asendada, kompenseerida, et Euroopas on suur vajadus. On väga hea, aga võtame, meil oli üks väetise tootja. Mis temaga sai? Nii. Tarbis nagu palju elektrienergiat, ütleme, et oli suur tarbi ja lihtsalt temale vastu ei tuldud ja mis ta praegu teeb? Mitu kilogrammi ta teeb ööpäevas seda väetist? No tõenäoliselt ei teegi enam seda väetist. No saate nimi konspiratsioonipesa kohe küsiks, et kas see võis olla taotuslik samm? Et kas täna nüüd, kui Juha Naare kunagi 80. Lõpul kaitses väga tugevalt, eks ole, fosforiidi kaevandust, okei, tehnoloogia oli siis täiesti teine, oleks toimunud totaalne venestamine. Tehnoloogia tõesti väga halgeline halb, põhjaveele tõesti suur oht, täna võibolla see ei ole enam nii halb, aga see väetise tootja Eesti turult, kedas mainisid, noh, sisuliselt tõrjuti sellest ahelast ja nagu ka tegelikult mäetööstust on hakatud maksustama aina rohkem. Minul on jäänud selline mulje, et Eesti selline poliiteliit üritab kuidagi nüüd ka nende... Noh, välja mõeldud või pakutud toetusmeetmetega ettevõtlusele, mis suudab energeetikasse investeerida. Kuidagi just kui minule jääb selline mulje, et üritatakse seda turgu mitte võibolla nii väga omade inimeste käest võtta ära ja panna asemele oma tootjad, enda sõbrad, kes toodavad. Mulle väga jätab sellise mulje. Toimub nii, et selline tehnoloogia turu ümber jagamine, ütleme nii. Tootjate ümber, et sulle antakse need loodusressursid. Täna siin taetakse pankrotti sellega, et tõstetakse kõiki kaevandamistasusid, no isegi kruusakarjäär, no et ma enda näitevaral olin öelda, et möödnud aasta maksis killustiku koorem 400 eurot, nüüd on juba 500 eurot, et lihtsalt kaevandamistasud. Ütleme niimoodi, et ma ei ole väetise tootmisega väga kursis, et ütleme niimoodi, et ma ei ole ka metsamees, aga minu loogika on see, et kui ma lasen selle puu maha ja võimalikult lähedal sellele puu langetamiskohale, teen temast midagi edasi, ehk siis teen selle mööbli, eks ilmselgelt ma ei hakka seda metsast tegema, aga ma toon ta lähimasse sellest, et ära võtta vahepeal sealt transporti raha ja kõik sellised, et kui me nüüd hakkame seda fosforiiti kaevandama, siis ja kui ma kuulen seda, et raudteed on vaja selleks, et vagunitega siis nagu maaki välja vedada ja meil nii kui nii ei olnud endal raha pidada isegi, ütleme Ja siis väetise tööstust üleval siis ja just energiaprobleemide tõttu, siis tähendab, me hakkame jälle nagu odavalt ära, nagu me oleme hädadanud oma metsade üle, et me viime palkide kaupa seda välja, kus siis purustatakse seda hiljem lihtsalt ära graanuliks ja lastakse ahjudest läbi samamoodi nagu kosmos. Noh, täna see tootja läks ära Lätti oma tootmiste asega, eks? Jah, selge, eks siis turu situatsioon tingiste selliselt, et sel hetkel ta sai seda endale lubada, et siin sai odavalt puitu ajas korraliku, mis iganes... Noh, ehituspuit on isegi madalama klassiga, me mööblipuidu nii-öelda hakkisime ilusti ära ja siis lasime talvel automaatkaateldes kraanulitena läbi. Tõsi, no mis ei ole väga rentaabel? No minu hinnangu küll, me räägime kogu aeg sest väärindamisest, nii puidu väärindamisest, aga kui fosforiiti kaevandada, siis meil on ikkagi teda koha peal vaja väärindada, aga nüüd need väärindamistehnoloogiad on nii, üks, siis enne kui kaevandama hakkate mõelda kogu ajal läbi, et kuidas saaks kõige maksimaalselt sellest fosforiidist näiteks, kui sa nimetasid, et sellest see raha kätte. Ja samas on meil lahendamed ikkagi need energiaprobleemid, et selle perspektiivitunnetusega
nüüd vaadata nende asjade otsa või prognoosida vähemalt tulevasi energiatarbijaid seoses nende nii-öelda otsustega, siis minu küsimus on see, et no, aga siis meil ei olegi võimalust. Me naudime elektrit on siis, kui on päike või tuul, muul ajal natuke nakkudest nii kaua, kui need kestavad ja selles mõttes kaevame käsisse labidega ja viime selle odava nii-öelda maagi, mis on siis puhastamata, rafineerimata või mis iganes terminis selle puhul kasutatakse, siis Google olava rahast välja. See on ehk, et meie jõudus... kasulik, tundub kasulik äri. Ehk et meie jõudus on ikkagi tuulevaiksel ööl, nagu Matveri laul kunagi oli. No, see, on, see on meie hirm, eks ole. Päikene ei paista ja tuul ja puhu. Et oli lausa selline ennustus tulevikku siis. Jah, väga prohvetlik. Jah, väga prohvetlik. Sõnapaar. No ühesõnaga, saade hakkab meil tänaseks ka kohe läbi saama. Peab ütlema, et sinuga on väga tore vestelda, et energia teemal tundub, et sa oled pädev, sa vist igapäevaselt muidu ma töötavad. Ei, nüüd põhivõrgu ja jaotusvõrguga, ma olen küll inimestega ühes samas ruumis, kes nende probleemidega maadlevad, et oleme siin seotud kui väikese pargiga ja ütleme niimoodi, et kui sõlda, siis tulevaste tootjatena ei ole need probleemid nii-öelda võõrad, aga ja no, mis on huvitav, et sa ei esinda just kui neid sellise kaitsega kõnega, mis jätab sinust väga hea mulje. No selles mõttes, no jaburust on igal pool, sa oled oma saadetiski rääkinud seda, et kui pikk on ehitusluba, mis sa arvad, et nüüd ühe päikesepargi ehitusluaga on see trall teistmoodi, ikkagi, see, kui vastamisaeg on 30 päeva, siis kasutatakse maksimaalselt ametnikku. Ja võib minna ka kauem. Ja, no mida iganes. Täiendavate küsimustega. Ja siis sa imestad, et miks see on see loogiline protsess kuu aja pikkune poolteist aastat. No. Et see siukest asjade pärast on, et seal võiks küll nagu seda kraati poolt ettevõtjatel vastu tulla ja olen sellega nõus, et seda on olulisel määral vähenud. Aga täna me väga jõudnudki selle kuidas öelda siis 50 hertsi juurde ja 1. jaanuari juurde, vaid et me peame sellest eraldi rääkima. Aga, meil on see võimalus kindlasti olema. Entusiaste vees on eitri aega piisavalt. Ma luban teha parema või täiendava kodutöö ära ja suhelda ka siis inimestega, kes teavad võib-olla köögi poolt paremini ja presenteerida sulle siis, et kuidas ma sellest aru sain ja mis on minu arvates nagu ohud sellega või ilmselge, mida iganes see otsus ei teha, kas ta pannakse tulevikus kuhugi elektriinna sisse või ta pannakse sinna võrgutasu sisse. Mina tarbijana, sina tarbijana maksavad selle kinni, aga seal on teatud erisused, et mida eelistada siis, kui et mitte turult tõrjuda oma Eesti ettevõtja. Ma ikkagi eelistaksin Eesti ettevõtja, kes osta seda nii-öelda elektrienergiat. Kui... Ja siin kohal on ju tegelikult ka see, et me täna Soomest tuumajamast ostes elektrienergiat ju viime raha riigist ära. No ikka. Täna meil oleks raha ikka riik vaja. Ja võt, kui sa saad, siis palun järgmiseks saateks, kui sa ehk leiad need andmed, et palju siis tegelikult me viime energiat ostes raha riigist välja, mis on meie jaoks täna suure väärtusega, aga veel suurema väärtusega on see, et palju me siis täna energiat riigist välja viies seda raha riiki toome. Ehk et võt, selle balansi suhtarvu võiks kuidagi välja selgitada, see oleks väga suureks abiks mõistmaks siis kogu seda Nord Pooli olemust kui üht tervikut ja nii nimetatud kasumlikku projekti meie rahvale. Ütleme nii, et ma proovin seda teha siis avalikele allikatele tuginedes seadust mitte rikkuma. Ja see oleks muidugi tervitatav, sest et me ju tahame saate teha siis teha mitte vangis olla. Aga see oli 10. oktoober täna. Aitäh sulle! Suurelt. Ja ma millegi pärast arvan, et me ikka teeme neid saateid edasi. Teema oli väga huvitav ja sissejuhatus siis tulevikuks. Aga praegu soovin teile kõike head ja kohtumiseni!